Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Татьяна Раевская пирӗн паянхи кӑларӑмра. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Атте тени тӗрек те тӗслӗх пултӑр. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунӗ умӗн ашшӗсемпе ывӑлӗсем ӑмӑртӑва тухрӗҫ. Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ҫыннисем халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче тӗнче шайӗнчи фестиваль йӗркелерӗҫ. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин Федераци Пухӑвне яракан ҫырӑвӗпе паллаштарчӗ. Ҫырура яланхиллех шалти тата тулаш политикӑна, экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа тӗплӗн тишкерчӗҫ, малашри аталану ҫул-йӗрне палӑртрӗҫ. Кӑҫал Владимир Путин социаллӑ политикӑна пысӑк тимлӗх уйӑрчӗ. Владимир Путинӑн 15-мӗш ҫырӑвӗ пулчӗ ку. Мускаври хӑна ҫуртӗнче пин ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Унта Раҫҫей правительствин пайташӗсем, депутатсем, прокурорсемпе судьясем, регион пуҫлӑхӗсемпе общество деятелӗсем, журналистсем пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енрен тӗл пулӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова хутшӑнчӗҫ. Президент ҫырупа паллаштарнине Раҫҫей телекуравӗсем тӳрӗ эфирта кӑтартрӗҫ. Владимир Путин ҫӗршыв аталанӑвне тишкерчӗ, кӑҫалхи тата ҫитес ҫулхи тӗллевсемпе паллаштарчӗ. Экономикӑна аталантармалла, экономика енӗпе высокотехнологичное производство нумайрах пирӗн республикӑра ун пек технологисем ял хуҫалӑх енӗпе нумай аталанса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ технологипе фермӑсем уҫӑлса пыраҫҫӗ, ҫавӑн пекех промышленность енӗпе тоже инвестици производствӑна хурас енӗпе тоже пирӗн республика аванах аталанса пырать темелле. Ку енпе вот просто нумайрах вӑй хурса ӗҫлемелле малалла. Ҫемье пурнӑҫ тыткӑчи. Вӑл кӳрекен ырлӑхпа халӑх йышӗ кӑна мар, патшалӑх вӑй-халӗ те тӗрекленсе вӑйланать. Раҫҫейри демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатассине малашне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫавна май медицина пахалӑхӗ те ӳсет. Сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫитес ҫул та ҫителӗклӗ укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Нумай ачаллӑ ҫемьесен ултӑ сотый ҫӗр ҫине ӗнтӗ малалла ҫак налуксем пулмаҫҫӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ вӑл каларӗ 21-мӗш ҫулччен пирӗн пӗр ҫуралнӑ ачасене виҫ ҫула ҫитиччен ача сачӗсене ҫӳреме чӑнах та вырӑнсене туса ҫитермелле тесе. Ун валли ҫителӗклӗ укҫа уйӑраҫҫӗ ӗнтӗ федераци бюджетӗнчен. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр чӑнах та ҫак халь пирӗн республикӑра та, Раҫҫейре те тӗрлӗрен шкулсем ҫӗннисем хӑпартаҫҫӗ. Шанас килет ӗнтӗ, президент та каларӗ, ҫак шкулсене эпир нумай тӑватпӑр терӗ, но пирӗн терӗ аякри ялсенче, аякри пӗчӗк хуласенче чӑнах та паянхи кун тӗрлӗрен те оборудованисем ҫителӗксӗр терӗ. Ҫак ӗҫсене вӑл каларӗ ӗнтӗ кӑҫал ҫулталӑк хушшинче веҫ туса пӗтермелле пӗтӗмпех тесен те. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пире ял хуҫалӑхӗнче тата промышленностьра ӗҫлекенсене мӗн калас килет ӗнтӗ? Вӑл каларӗ ӗнтӗ ӗҫ тухӑҫлӑхне хӑпартмалла терӗ. Вӑтам ӗҫ укҫи, ӗҫ укҫи тивӗҫлӗ пулмалла тесе каларӗ. Ҫакӑ пӗтӗмпех ӗнтӗ пирӗн халӑхӑн пурнӑҫӗ тата пурнӑҫӗ лайӑх енне улшӑнма улшӑнасси патне илсе ҫитерет. Хӑй ҫырӑвӗнче президент культура тытӑмне аталантарасси, ял тӑрӑхӗсене пысӑк тимлӗх уйӑрасси пирки те каларӗ. Культура енӗпе ӗҫленӗ май юлашки ҫулсенче чӑнах та пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ мӗн калать, пирӗн республика Пуҫлӑхӗ ҫавсене шута илсе пирӗн культура енӗпе калас пулсан Михаил Васильевич ҫак енне питӗ тӗрӗс пӑхса тесе калас пулать-и, питӗ нумай укҫа-тенкӗ хывса юлашки ҫулсенче пӑхатпӑр, нумай пирӗн керменсем хитреленсе пыраҫҫӗ, ялти клубсене туса пыраҫҫӗ юлашки ҫулсенче тӗлӗнмелле япала вӑл. Унсӑр пуҫне, паллах, вӗренӳ енӗпе ӗнтӗ, культура енӗпе кам вӗренет, вӗсем валли, паллах, ӗнтӗ тӗрлӗ условисем туса пани мана уйрӑмах килӗштерет паянхи кун. Президент каларӗ, регионсене вӑйлӑрах поддержка паратпӑр терӗ. Пирӗн пата тӑш килсе кайрӗ Мединский Владимир Владиславович, министр культуры России вӑл, Раҫҫей Федерацийӗн. Вӑл тӑш палӑртрӗ, 19 ҫултанпа регионсене укҫа енӗпе, поддержка пӗтӗм енӗпе вӑйлӑрах пулать поддержка терӗ. Президент тоже каларӗ ҫав Дом культурисем пирки уҫмалла пирки ялта. Вӑл питӗ актуальная тема. Пӗтӗм ял йышӗ килӗшӳн калаҫать пуль тетпӗр. Ялта клуб пулмасан, ну тоже пурнӑҫ малалла каймасть. Чӑваш кино халь возрождение пынӑ пирки вӑл питӗ паллӑ. Потому что пирӗн халӑхӑн, пирӗн чӑвашсен ӳсмелле именно хамӑрӑн фильмсемпе. Халь хӑрах пӗлетӗр питӗ вӑйлӑ голливудский мӗн брать, нажим брать, вырӑсла каласан сӑмахсемпе. Питӗ вӑйлӑ пулнӑ хальччен вӑл. Но вообще 12 ҫултанпа эпир программа тӑватпӑр, развивать тӑватпӑр, модернизаци кинозал ҫӗнететпӗр эпир. Эпир халь 15 кинозал уҫнӑ. 16 даже хулара сеспеле шутласан театр зрителӗнче. Мала тоже ӗҫнӗ пӗр. Пирӗн ҫумне плансем пур. Кашни районтах уҫма кинозал, цифровой кинозал, 3D кинозал. Вот, и ҫак эпир кинозалсем уҫатпӑр, фильмсем ӳкеретпӗр, хамӑр фильмсене эпир унта ҫак прокат тӑвасшӑн. Владимир Путин ҫӗршыв хӑрушсӑрлӑхне вӑйлатасси пирки те калаҫрӗ. Пӗчӗк тата вӑтам бизнеса, вӗрентӳ, ял хуҫалӑхӗ, строительство тата ытти тытӑма малашне те пӗрле аталантарассине ҫирӗплетрӗ Раҫҫей Президенчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ҫирӗплетнӗ ушкӑнсем ял тӑрӑхӗсене ҫитсе вырӑнта пурӑнакансемпе тӗл пулчӗҫ. Сӳтсе явнӑ тӗп ыйтусем цифрӑллӑ эфир телекуравӗ, йӑлари хытӑ каяшсене пухса тирпейлесси, ҫынсене пушар хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтересси, килте йытӑ таврашне усрамалли йӗрке пирки тата ытти те. Правительство ҫуртӗнче Чӑваш Енӗн цифра аталанӑвӗн информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министерстви иртнӗ ҫула пӗтӗмлетсе чи тивӗҫлисене чысларӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтешсем те пур. Журналистсен ӗҫӗ пӗлтерӗшлӗ те яваплӑ тивӗҫ. Ахальтен-им массӑллӑ информаци хатӗрӗсене тӑваттӑмӗш влаҫпа танлаштараҫҫӗ. Республикӑра мӗн пулса иртнине, унта пурӑнакансен ӗҫ-хӗлне хаҫатра, радиора, телевиденире ӗҫлекенсем хыпарласах тӑраҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех паллӑ ҫынсем пирки хуласемпе ялсен пурнӑҫӗ ҫинчен пӗлетпӗр. Ҫивӗч ыйтусене те татса пама май пур. Чӑваш Енре пултаруллӑ журналистсем сахал мар. Вӗсем республика, унсӑр пуҫне Раҫҫей шайӗнчи конкурссене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Чи маттуррисене ҫулсерен правительство ҫуртӗнче те чыслаҫҫӗ. Ырӑ йӑлана кӑҫал малалла тӑсрӗҫ. Пӗлтӗр министерство калем ӑстисем валли республикӑра пӗрремӗш хут «Чӑваш Ен терроризма хирӗҫ» ятпа конкурс йӗркеленӗччӗ. Унта 39 ӗҫ йышӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене пилӗк номинацире хакланӑ. Пирӗн ӗҫтешсем иккӗшӗнче мала тухма пултарнӑ. Пӗрремӗш вырӑна Чӑваш наци телекуравӗн чи маттур та пултаруллӑ пикисенчен пӗри Мальвина Петрова тивӗҫнӗ. Унӑн терроризма хирӗҫ пӗрле кӗрешер ӗҫне тӳресем пысӑк хак панӑ. Чи лайӑх радиоматериал номинацире вара иккӗмӗш вырӑна Тӑван радио продюсерӗ Анжелика Иванова, виҫҫӗмӗшне Чӑваш наци радиовӗн аслӑ редакторӗ Родион Архипов йышӑннӑ. Саламлатпӑр ӗҫтешсене. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Павел Иритков. Экономикӑри, вӗрентӳри, ӗҫ йӗркелевӗнчи ҫӗнӗ информаци технологийӗсем ҫак ятпа паян Шупашкарта Раҫҫейри наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче 400 ытла ҫамрӑк ӑста тӗл пулчӗ. Шупашкартан кӑна мар, Мускавран, Саранскран, Хусантан, Чулхуларан килсе ҫитнӗ вӗсем. Маҫтӑрсем тӑватӑ секцире ӗҫлерӗҫ. Пухӑннисене пӗтӗмӗшле тата профессиллӗ вӗрентӗвӗн ӗҫ-хӗлне автоматизацилесси пирки каласа кӑтартрӗҫ. Вӗрентӳ тата бизнес пӗрлешӗвӗсен пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене те уҫӑмлатрӗҫ. Анлӑ ларӑва хутшӑнакансенчен нумайӑшне IT-шкулсем малашлӑхри ҫитӗнӳ секцийӗ илӗртрӗ. Сӑмах май, вӑл пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче Раҫҫей Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе ӗҫлесе кайнӑ. Ку проекта Чӑваш Енри пин ытла ҫамрӑк хутшӑнса пӗлӗвне аталантараҫҫӗ. 40 ытла уҫӑ лекци, мастер-классем, ҫаксене ҫӗршыври IT-тытӑмӗнче специалистсем ирттереҫҫӗ. Данная IT-школа сделала возможным. Ҫакӑнта вӗренекен студентсен малашлӑхра ҫул уҫӑ. Вӗсем бизнеса тишкерме, проектсене ӗҫе кӗртме, программӑсем хатӗрлеме пултараҫҫӗ. Кунти пултаруллӑ 60 студент пысӑк компанисенче стажировка тухать. Хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарать. Чи маттуррисемшӗн ӗҫ вырӑнӗ те хатӗр пулать. Шӑпах IT-шкулта вӗреннисем хӑйсен чи лайӑх проекчӗсемпе паллаштарчӗҫ те канашлӑва килнисене. Экономикӑра, вӗрентӳре, ӗҫ йӗркелӗвӗнче ҫӗнӗ информаци технологийӗсемпе усӑ курмасӑр май ҫук. Вӗсем ҫулсерен ҫӗнелсе те улшӑнса пыраҫҫӗ. Ҫавна май яваплисем ҫак наукӑпа практика конференцине ҫулсерен йӗркелеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Татьяна Леонтьева, Бахтияр Велиев. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче Чӑваш Ене мухтаса фестиваль-ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш наци конгресӗпе культурӑпа искусствӑсен институчӗн пӗрлехи проекчӗ кӑҫалхипе иккӗмӗш хут пулчӗ. Ку хутӗнче ӑна Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул, республикӑн тӗп хули йӗркеленӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Шупашкарти халӑхсен туслӑхӗн ҫуртӗнче тӗнче шайӗнче Чӑваш Ене мухтаса иккӗмӗш фестиваль-ӑмӑрту иртрӗ. Чӑваш наци конгресӗпе культурӑпа искусствӑсен институчӗн пӗрлехи проектне Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑранпа 120 ҫул, республикӑн тӗп хули йӗркеленӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗ чӑвашсен паллӑ ҫыннисен еткерлӗхне тӗрлӗ халӑх патне илсе ҫитерес тесе нумай тӑрӑшать. Эпир халӑхсем хушшинче. Чӑваш Ене мухтаса фестивале йӗркелесе ятӑмӑр. Асӑннӑ конкурс фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – чӑваш наци культурине, халӑх йӑлисене упраса хӑварса аталантарасси, професси ӑсталӑхне, ҫамрӑксем хушшинчи хастарлӑха ӳстересси тата, паллах, Ҫеҫпӗл Мишшин таса та ҫутӑ сӑнарне упрасси. Фестивалӗн ячӗ те Чӑваш Ене мухтаса тенине эпир ӗнтӗ ҫавна халалласа килтӗмӗр чӑнах та. Тюмень хулинчен хамӑрӑн тӑван Чӑваш Ене мухтаса пысӑк фестивале хутшӑнас кӑмӑл пулчӗ пирӗн. Тӳресем хушшинче паллӑ сӑвӑҫсемпе ҫыравҫӑсем, ӳнер искусствинче палӑрнӑ ҫынсем пулчӗҫ. Фестиваль-ӑмӑрту пынӑ вӑхӑтра хӑнасем фойере чӑваш тӗррипе, ҫи-пуҫӗпе, халӑх инструменчӗсемпе паллашма пултарчӗҫ. Шупашкарти Ҫеҫпӗл ячӗллӗ музей «Ҫеҫпӗл хывнӑ туслӑх кӗперӗ» фотоэкспозици йӗркелерӗ. Пирӗн тӗп тӗллев вӑл, ҫак ачасемпе ӗҫленӗ чухне, тӗп тӗллев вӑл ачасене обществӑра хӑйсен вырӑнне тупма пулӑшасси, халӑхпа пӗрле пулса, хутшӑнса пурӑнма вӗрентесси. Гала-концерт пуҫланиччен халӑха Тутарстанри Пӑва районӗнчен килнӗ Шурӑ хурӑн, Шупашкарти Салют культура керменӗнче Вольница, Кӳкеҫ поселокӗнче Телей, Шупашкар хулинчи Кавказ ташшисен Ту ачисем хореографи ушкӑнӗсем савӑнтарчӗҫ. Ӑмӑртӑва килнисене гала-концертра ЧНК вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров, Чӑваш Ен халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Лев Кураков тата ытти сумлӑ ҫынсем саламларӗҫ. Ҫав тери вӑйлӑ юрлатӑр сассӑрсем умӗнче. Эпӗ асра ҫын пулнӑ май сирӗн юррӑва куҫа типетсе тесе лартрӑм. Гала-концертра ҫӗнтерӳҫӗсене чысларӗҫ. Литература вулавӗ номинацире Канаш районӗнчи Ҫеҫпӗл ялӗнчи Кирилл Михайлов, Максим Иванов, Евгений Егоров, Пушкӑртстанри Диана Ефимова, Шупашкар хулинчи Анисия Александрова ҫӗнтерчӗҫ. Юрлас ӑсталӑхпа Шупашкарти музыка училищинчи Анастасия Лебедевана, Тюмень тӑрӑхӗнчи Сергей Антонова, Замби ҫӗршывӗнчи Банда Ребеккӑна тата Америкӑра пурӑнакан Юрий Ериванова ҫитекен пулмарӗ. Музыка инструменчӗсемпе вылякансем хушшинче Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен Дмитрий Агусев, Чехи ҫӗршывӗнчи Антон Асламас, Шупашкарти виҫҫӗмӗш ӳнер шкулӗнчи Елизавета Яковлева, Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Александра Николаева, Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ музыка шкулӗнче вӗренекен Чулпан Камалетдинова, Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи Кира Филимененко ҫӗнтерчӗҫ. Театр ӑсталӑхӗпе вара Муркаш районӗнчи Калайкассинчи Сылӑмпи фольклор ушкӑнӗ, Тюмень тӑрӑхӗнчи чӑвашсен Тӑван ассоциацийӗн Сергейпе Кира Антоновсем тата Аркадий Маслов чи пултаруллисем пулчӗҫ. Чӑваш Ене мухтаса иккӗмӗш конкурс фестивалӗн гран-прине вара Шупашкарти Василий Воробьев ячӗллӗ музыка шкулӗнчи сӗрме купӑспа вылякан «Калейдоскоп» ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Фестивале хутшӑнакансемпе куракансем конкурса ҫӳллӗ шайра йӗркеленӗшӗн Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене чунтан тав сӑмахӗ каларӗҫ. Ку мероприятинче пире питӗ килӗшрӗ. Эпир ырӑ туйӑмпа кунта ташларӑмӑр, вылярӑмӑр, юрларӑмӑр. Пирӗн пӗчӗк Рома та хутшӑнчӗ. Ҫакӑн пек диплом илме тивӗҫлӗ пулнишӗн чун-чӗререн хӗпӗртетпӗр, ӑна ӑнӑҫусем сунатпӑр. Питӗрти ентешсем сире питӗ пысӑк салам калаҫҫӗ. Сюжета ЧНК пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева хатӗрленӗ. Шупашкарта пурӑнакан маттур та пултаруллӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ та хастар, пуҫаруллӑ, спорта юратакан ашшӗсем паян хӑйсен тӗпренчӗкӗсемпе пӗрле ыттисене те ӗҫ ӑсталӑхне алла илме хӑнӑхтарчӗҫ. Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен кунне халалланӑ фестивале тӑватҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлӗхӗ тата хула администрацийӗ йӗркеленӗ уявра манӑн ӗҫтешсем те пулса курчӗҫ. Ҫак кунсенче ҫӗршыв хӳтӗлевҫисене халалласа кашни район-хуларах уявсем йӗркелеҫҫӗ. «Атте фест» ятпа республикӑри ача-пӑчапа ҫамрӑксен пултарулӑх ҫуртӗнче иртекен фестивале Шупашкарта кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркелерӗҫ. Ырӑ йӑлана воспитани парас ӗҫе ашшӗсене ытларах хутшӑнтарас тӗллевпе пуҫарнӑ. Сӗтел-пукан фабрикинче вӑй хуракан Владислав Кузьмина 151-мӗш ача пахчинче лайӑх пӗлеҫҫӗ. Ушкӑнра пӗр-пӗр хатӗр ҫӗмӗрӗлнӗ-и е пукан юсамалла, тӳрех унран пулӑшу ыйтаҫҫӗ. Ылтӑн алӑллӑ арҫын темӗн тума та пӗлет. Ӑсталӑх класне йӗркелеме сӗнсен те нумай шутласа тӑман вӑл, ҫав самантрах килӗшнӗ. Тартса памалла терӗҫ, кормушка туса памалла терӗҫ. Вот, ачасемпе вара килтӗмӗр. Пирӗн ачасем миҫере вӗсем мӑлатук тытса курнӑ-и унччен? Да, ялта эпир пӗртек пӳртпе ремонт тукаланӑ, пӳрт тукаланӑ. Вот, ун чухне вӗсем хастарласа пырса хӑйсене. Мӑлатукпа пӑта ыйтса шаккама тӑваҫҫӗ, тӑрӑшаҫҫӗ. Уява пысӑк йышпа пуҫтарӑнни, ашшӗсем ывӑлӗсемпе хӗрӗсене тӗслӗх кӑтартни пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна фестивале хутшӑннисем пӗрре мар палӑртрӗҫ. Ӑсталӑх класӗсем хӗрӳ иртрӗҫ. Ашшӗсем хӑйсем мӗн пӗлнине тӗрлӗ енлӗн кӑтартса пачӗҫ, вӑрттӑнлӑхсемпе те хаваспах паллаштарчӗҫ. Шупашкарта чӑнах та маттур та ӑста арҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Пӗрисем ӳкерме, теприсем мӑлатукпа ӗҫлеме, виҫҫӗмӗшсем вара юрлама, ташлама ӑста. Хӑйсен тӗпренчӗкӗсен пултарулӑхне те вӗсем мӗн пӗчӗкрен аталантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Виҫӗ ача ашшӗ Герман Павлов фестивале Ваня ывӑлӗпе килнӗ. Чӑвашлӑха упрас тата аталантарас тесе ачисене тӑван чӗлхепе калаҫма, юрлама-ташлама вӗрентет кил хуҫи. Халӑх инструменчӗсемпе те мӗн пӗчӗкрен туслаштарать. Ача ман купӑспа калама пӗлмесен те ҫав чӑваш музыка инструменчӗсемпе калама тӑрӑшать, ӑна вӗрентетпӗр. Ку ман кӗҫӗн ывӑл тата тепӗр икӗ ывӑл пур. Вӗсем те пирӗнпе пӗрле ҫавӑн пек юрлама, ташлама вӗренеҫҫӗ. Вӑхӑт пур чухне яланах ҫавӑн пек ҫемьепе пухӑнса, тӑвансемпе пухӑнса уявсене юрӑ-ташӑпа ирттеретпӗр. Кӑҫалхи фестивале хулари пур ача сачӗ те хутшӑнчӗ. Аттесем ҫемье тӗрекӗ пулнине хӑнасем хӑйсен куҫӗсемпе курса ӗненчӗҫ. Ачасем вара хӑйне евӗр ӑсталӑх класӗсенче чылай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Шахматла выляса та киленчӗҫ. Ӑсталӑх лапамӗсем кӗтменлӗхсемпе нумайччен асра юлӗҫ. Кун пирки пӗр иккӗленӳ те ҫук. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Шупашкар хурчкисем ҫунат сарнӑранпа кӑҫал 5 ҫул ҫитет. Ҫак вӑхӑтра яштака та хастар каччӑсем хӑйсене республикӑра ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнче те кӑтартма ӗлкӗрчӗҫ. Хальхинче вӗсем Мускавран килнӗ Руна Баскет ушкӑнпа вӑй виҫрӗҫ. Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑрту Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртрӗ. Раҫҫей шайӗнчи чемпионатсене ирттерме пирӗн тӑрӑхра пӗтӗм майсем пур. Ҫакна Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче иртнӗ баскетбол ӑмӑртӑвӗ те тепӗр хут ҫирӗплетсе пачӗ. Вӑйӑ пирки калас пулсан, Мускавран килнӗ Руна Баскет ушкӑнри спортсменсем те, хурчкасем те аван хатӗрленни сисӗнчӗ. Тӗл пулу тӑршшӗпех пӗрин хыҫҫӑн тепри пӗр-пӗрин ункине мечӗк ҫапса кӗртрӗҫ. Ҫавӑнпа кам ҫӗнтерессине малтанах чухлама та йывӑрччӗ. Ку ӑмӑрту чемпионатӑн пӗр пайӗ пулчӗ. Чӑваш каччисем 72 91 шутпа выляса ячӗҫ пулсан та мала тухма вӗсен пӗтӗм майсем пур. Ҫакӑнпа вара пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Тепре тӗл пуличчен.